Baby, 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 baby. Hi guys, welcome back to my channel. So, ba channel kali tu aku deka ngemai kitai uh, baka ke dalam tajuk nya bejalai ngagai menua Kapit. So, kita deka bejalai ngagai menua Kapit nengah jalai uh, jalai atas jalai raya ke baru digaga orang uh, sehari tu. Aku uh, kati nyebut tu uh, baru ya ngagai menua Kapit. Okay, tu first keterubah nya alai uh, ka bejalai muai meda bandar ataupun pekan Kapit. So kami udah ngaga persiapan, udah begari semua, udah ngaga bekal semua. Uh, diatu jam menunjukkan pukul 4.16 minit. Okay, 4.16 minit pagi. So kami deka kin tumu pagi hari kebuah ke uh, laban ke uh, ngai kata tu ngai ke lubah uh, tambah ke ngai ke jam lagi uh, takut jalai jam lah. Okay, kita nak nemu. So nanti kita akan nemu uh, video tu. Ka nemu kini pejalai kami tu peda meh video tu sampai habis. Bisi endur parking. Tu nya sulit nawit tetap dah. Oh. Pop nyawa ai nawit. Dia bisi rumah dia baru. Berat nya Utai tu nya tujuh bukit tu. Mansah nanya bukit. Ya, dengan baru ni. Tu ni nak kibit tinggi dah. Tujuh bukit ni nak. Lihat pingin baru ni. Tinggi. Cantiknya. Kata tai Iban ngandung nyen mah. Eh ke bakal sasap nya. Ambun. Ambun. Sembun. This one? Yes. Tu nang ngungun. Ngungun, sempak ngungun. Pasal gemah ni tu. Ah, pasal gemah ni tu. Ngungun. Pasal ngungun punya ngungun gemah. Oh, apa pandai. Okey deh. Oh. Rumah sap. Ngungun. Pasal ini. Au. Pasal ngungun. Pasal. Pasal pasal julau. Pasal julau. Pekan. Pekan. Pekan kecil. Eh, pakak. Pasal ngungun. Ni pasal dap. Oh, bisa rumah panjang orang. Kedai pasal dap. Kita tu urus je lagi. Ini ini marketnya, aku nak ngedap ya suka. Ya, nangor. Kita senang. Macam Genting Highland. Pasar Song peda respon nyin. Nyin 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 belakang respon nyin. Awan. Au kanan. Lurus Pasar Song. Kanan. Au. Song Pasar Song pulai lagi kio. Kapit bola nya. Kita Kapit dulu. Sungai Ketibas. Au Sungai Ketibas. Au Sungai Ketibas. Tu belus lubang no. Ya. Au. Ya ni lubang tibas. Ha. Sungai Lajan. Kumai bukit ne. Chelap. No lagi lantat. Sorry, orang kena perau dia na. Tidak kau tak kapit kau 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 tak space beri. Nyau pasar Kapit ne. Ini tu kita tahu. Ini enti ko ngagai Kapit Town Square. Ini masalah. Mengenyot pasal ni. Persatuan Wanita. Mai datai pasal lama. Round round. Lebih jauh. Ni cakap dai. Ah, min ya. Mau pai patung awan beri. Ah, pai kapit. Maka dengan ini si CI. Cakap. Konten kalian. Lorong Blesteng. Akamnya ya. Iya. Kuat jalan Pakan balai, pakan kapit. kurang dulu di bawah. Oh, yo. Yo. Oh. Tunga SMK Selirik Kapit din. Kapit PTP. Tu sungai apa? Pakontang. Oh, mi penjo. Eh, smile. Apa pasal kapit? Pia. Mau ke tua. Lebat kola li. Oh, besar ai. Nya mai wah dah apa pasal. Kibau. Nama jalan kaki kibau kanan. Kibau ke pasal kapit. Sikai kami, oh sikai. Orang Serikai. Orang Tangor. Oh, mai orang matan Sungai Selirik. Mata mata ni. Sungai Selirik Kapit. Mata tahu ke. Lepas tu banyu, ya. Oh, di rumah kayo na. Deal. Dapat. Yom yang deal. Putih Meli, Putih Meligai. Ni tetap. Pasar me Selirik Selirik. Bukit. Supermarket. Pendek. Nandai supermarket. Mana itu anu masih kias. Ya, no, dia mah. Anya ne tamu nya. Ke merigai, merigai kapit. Tamu. Tamu supermarket. Tamu supermarket. Kaban bukit bukit. Duduk ke rumah. Asal-asal bukit. Rumah-rumah orang. Tenukai. Oh. Mai rumah orang. Au kapal nya. Express Kapit. Kapit Taisan. Kitai kan orang orang ya orang baru kita. Nya bank nya. Oh, nyin supermarket oh. Ayo lah. Trek burung. Nyin KFC. Ya. Ya. Nya nantau ke perempuan dia. Saya nyaga kutai. Yang Ngai kapit. Ya. Ngai kapit. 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 Jalan-jalan. Kini market. Harap. Hmm? Berai. Orang nyen jalan tama. Nha, quay jalan tama đấy. Jem nyalai. Berian. Okey, ditu kitai udah ba pasar Kapit. Ngentera ke tandas. Ini. Licin mi kapit ha. Sakapit dah makai bejalai. Tebing ai. Kati nama tu pai? Ai balih, ai kapit. Kai balih pia. Tu ada ukui nyin. Kapal express. Ini kena perau ni. Ni seberai ni ukui dah. Kita punya mana sungai. Oh nyin ruap ya. Takut ya. Takut. Takut. Kena kau pulai deh. Orang nyemerau nya. Tebingan Kapit. Tebingan Kapit. Sungai Magang. Kapal. Ngin kapal express oh. Tungkang ni nai. Pirai. Express bin. Okay, dia tu jalan kapit dah mana? Siapa kau ngagai kapit tahu lah, nemu ai. Oh, merit. Tungkang ya. Orang isi minyak. Nyen orang aku lakonan tu pak iklan gawai bedin. Nyen kami tadi tuap city, nyen wap city. Sui. Mana nak? Kapit. Tu sebelah sini. Hah? Mantap. Kubu Selibiong. Au. Nya kubu Selibiong. Raun-raun. Au ya nya. Fort Sylvia 1880 ah. Ni, ha, nyadi tu kubu Sylvia ti bemeluan kubu James Brooke. Kapit Sylvia. Ha, ngama meriam. Hari ini meriam. Eh, meriam. Kena ngebom. Tu besai kena nimbak. Ha. Lipau tunau. Ra ngoài. Pau tunau kapit. Pau tunau. Depan nya market Resang. Untung Bakery. Bali nya ngir nya. Kemanyai. Ha nyin orang nya kia nya. Mujung tunuh kutai. Nama mujung kapit nya. Harapan nya. Batang Baleh. Udah agi ke tengah tu. Boleh ya. Pukul lagi. Dia tengah nya pakai gambar. Sebab kita ke nengah. Nya titi dia nya. Ni nya. Sungai Baleh ah. Nya roket ni wei nadai nya. Ya tu. Okay, kita ngikut tai. Ni bukit-bukit. Vietnam dah. Dah ikut. Jembatan Baleh. Tu jembatan Baleh Kapit nya. Nyin ai Baleh. Panjai diri au. Jambatan Balih guys. Jambatan Balih Kapit. Ha, panjai. Nama kita ke ke jambatan Balih tu ha, nengah jalai Lepong Balih. Ha, jalai Lepong Balih pengujung jalai ya. Ha, pengujung jalai belok ke kiba. Okey. Kita akan bertemu enggau jambatan Lepong Balih, Jambatan Balih. Ka beramah din dulu. Ai batang balih nya. Oh panjai diri jematan nya neh. Oh datai din. Au jembatan, jembatan Yuang. Au jembatan Yuang. Lain lah bentuk dia. Nah, jim. Eh, jim. Nak pulai tu sebab nadai ni. Kena nak jim ni hari tu. Nah, selamat datang. Bro, baruah nyin. Balik baruah. Balik hari ni no. Oh, tadi keluar malam apa tau? Ya, nyin tadi baru pagar batu tu nadai. Biar pagar batu. Tu nadai pagar, pagar anda. Nah, seberi aku. Ka magah nya ringin nya. Oh, daging jaku. Baka bisi. Eh, ba market suang nya. Au market suang, meda ba aku. Au. Kepala aku mensuh. Pantup ro tai nyo. Tai pakai ma hay nyo. Kalau tinggi tai mensuh. Minta ampun ah. Video kali tu sunyi, ada bunyi. Tapi aku akan voice over lah. Kita ke gambar berdataran kapit. Eh kapit salah suang. Okey, itulah tempat tebingan Sungai Suang. Tugu Pelawan. Huap Express Suong. Nyadi kita ke baru tadi tu tu Suong Pekan Suong. Nah, sebedau ke Kapit Suong tau. Pulai, pulai.